Olá, bondia alin sira hotu. Mai ita bá aprende hamutuk iha programa Eskola ba Uma hamutuk ho Maun Ventura. Iha tempu dadeer ba pré-eskolár to'o klase tolu. Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin, ita sei lee livru Servisu Hamutuk. Letra sira ohin nian mak letra H no letra P. Ita sei revee koñesimentu kona-ba fraze dehan, substantivu no verbu. No sei lee istória furak kona-ba asu ida iha lian portugés. Ita sei kontinua sura to'o númeru haat no halo esperimentu siénsia kona-ba relasaun entre volume no frekuénsia. Reflesaun. Molok atu hahú aprende lisaun ba loron ohin, ha'u sei lori imi hotu ba halo ezersísiu ki'ik ida. Ezersísiu hanesan tuirmai ne'e. Taka matan, dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Favór halo dala tolu. Mai ita hahú. Dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Agora, hatete ba ó-nia an katak, ha'u prontu ona atu aprende. Loke matan. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Olá, alin sira. Tuirmai sesaun ba rona istória nian hamutuk ho ha'u, Eva Barreto. Iha istória ida-ne'e iha ninia kapa, no mós iha nia kotuk ruin. Iha nia kapa ho ninia títulu maka Servisu Hamutuk. Iha ne'e imi haree iha ilas nia laran labarik sira, no mós ai-fuan oioin, imi bele temi ai-fuan sira-ne'e sira-nia naran. Tuirmai ita bá rona no lee hamutuk istória badak ne'e. Istória ne'e hakerek husi Delfina Fátima, no layout husi José Manuel Sarmento no Júlio M. de Jesus. Istória ne'e ho ninia títulu dehan Servisu Hamutuk. Ha'u hanoin, bainhira ita servisu hamutuk, maka sei sai furak liután. Mai ita bá rona hamutuk, ka lee hamutuk istória ne'e. Azita ho nia kolega sira hanoin atu servisu hamutuk halo salada ho ai-fuan. Sira prepara ai-fuan barak tebetebes iha meza nia leten. Ida-idak halo ninia servisu. Tuirmai António hahú ko'a pateka tau iha nia bikan laran. Iha mós Maria ko'a nia hudi tau iha bikan laran. Azita mós kontente tebetebes ko'a haas tau iha nia bikan laran. Amau mós ko'a ai-dila tau iha nia bikan laran. Nune'e mós Edu gosta tebetebes ko'a sabraka tau iha bikan laran. Ikus mai Joana ho Maria kahur ai-fuan sira hamutuk iha bikan laran no tau masin-midar. Sente oinsá, ne'e gostu loos. Sira hotu-hotu han ai-fuan no kontente loos. Sira dehan, "Furak loos." Ops, istória hotu ona. Alin sira, se imi gosta lee no rona istória ne'e, hadomi livru, hadomi lee, hadomi imi-nia família. Obrigada, adeus. Olá, alin sira, hamutuk ho ha'u, Lucia. Agora ita atu halo atividade kona-ba livru ne'ebé ohin alin sira rona ona. Ema ruma bele hatete mai ha'u, saida mak kapa livru ne'e hatudu mai ita? Keta haluha, ema ne'ebé atu ko'alia tenke hi'it liman. Ha'u, ha'u, ha'u. Ah, parabéns, loos duni. Istória ne'e hatudu mai ita katak labarik sira hotu lori ai-fuan atu halo salada ai-fuan. Nia intuitu mak servisu hamutuk. Ha'u sei iha tan pergunta ida. Istória ne'e hanorin ita atu halo saida? Ha'u, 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 ha'u. Aha, servisu hamutuk. Sin, ita tenke servisu hamutuk. Bainhira ita servisu hamutuk, buat hotu bele la'o di'ak. Tempu fonétiku. Olá, alin sira. Ba ohin loron ita sei foka letra rua. Letra H ho letra P. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron letra H. Oinsá hakerek letra H? H boot. H ki'ik. Oinsá halo son ba letra H? Loke ibun, huu anin sai, hanesan foin halai lalais. Liafuan saida mak hahú ho letra H? Udi. Udi. Hudi. Aas. Haas. Letra H ho nia son. Ema ruma bele haree letra H ho son iha istória ne'e? Parabéns, alin sira. Saida mak hahú ho letra H? Hariis. Halai. Haas. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra H. H, A, N. H, A, N. Han. H, U, D, I. H, U, D, I. Hudi. H mós bele hetan iha liafuan nia klaran. A, H, I, A, H, I. Ahi. Parabéns, soletra kapás loos. Agora, letra P ho nia son P. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron letra P. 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 Oinsá hakerek letra P? P. P boot. P ki'ik. Oinsá halo son ba letra P? P. Hanehan ibun hamutuk, hasai anin lalais, bainhira loke ibun. P. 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 Liafuan saida mak hahú ho letra P? P. Pateka. P. Ateka. Pateka. Pasta. P. Asta. Pasta. Ema balu bele haree letra P son P iha istória ida-ne'e? Sin, loos, alin sira. Saida mak hahú ho letra P? Pateka. Pasta. Pregu. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra P. P, A, U, N. P, A, U, N. Paun. P, O, S, U. P, O, S, U. Posu. P mós bele hetan iha liafuan nia klaran. P, A, P, A, P, A, P, A. Papá. Parabéns! Soletra kapás loos. Prontu, alin sira. Haree sasán sira ne'ebé hale'u alin sira no buka letra H ho letra P. Maibé keta haluha atu servisu hamutuk. Tempu gramátika. Ohin ita sei revee fila fali saida mak alin sira aprende ona horisehik. Ema ruma sei hanoin hetan saida mak fraze? Ha'u, ha'u. Ema ruma sei hanoin fraze ne'e hahú ho saida no remata ho saida? Ha'u. Loos, alin sira. Fraze ne'e hahú ho letra boot no remata ho pontu. Mak ne'e de'it ba ita-nia sesaun ohin loron, keta haluha atu pratika beibeik iha uma. Mai ita revee fali liafuan sira ba ita-nia ai-hun liafuan. Fraze dehan, hahú ho letra boot no remata ho pontu. Pontu halo ita para hafoin fraze remata. No ita aumenta rua tan. Ida, liafuan naran ka substantivu, ne'e mak ema, fatin ka sasán. Ita hatama iha ai-hun liafuan, liafuan asaun ka verbu sira mak halo asaun. No mós liafuan asaun ka verbu. Ne'e mak asaun ne'ebé ema ka sasán. Asaun sira hanesan han, toba, ka dansa. Mai ita tau iha ita-nia ai-hun liafuan. Matenek loos, alin sira. Agora, servisu ba uma, koko hanoin no hakerek liafuan asaun tolu tan. Prontu, alin sira, molok ita taka ita-nia sesaun, livru istória ne'e ohin hanorin ona mai ita oinsá servisu hamutuk, oinsá atu tulun malu, no mós hanorin mai ita ka hatudu mai ita letra sira ho son sira iha laran. Maibé keta haluha, iha buat balu mós ita aprende ohin kona-ba pontuasaun. Ha'u sei loke pájina tuirmai. Tuir fali mai, ida-ne'e pontuasaun saida? Sin, pontu. Ne'e signifika katak fraze ne'e remata ona. Entaun, ema tenke para. Mak ne'e de'it ita-nia istória, alin sira keta haluha. Aprendizajen liuhusi maneira oioin. Halimar, haree, rona, no mós ko'alia. Maibé dala barak liu keta haluha atu pratika, halo. Adeus. Tempu Portugés. O Gabinete de Apoio à Sociedade Civil, Gabinete do Primeiro-Ministro, promove a divulgação da nossa identidade cultural comum da CPLP. O cão Damião na Quinta da Conceição. Na Quinta da Conceição vive um cão. Brinca com tudo que mexe, é muito brincalhão. O seu nome é Damião. O Damião faz muito aparato, às vezes é caricato, outras vezes dá desacato. Ão, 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 ão! Queres brincar comigo? Ladra o Damião para a Conceição. O Damião brinca com a Conceição. Dá-lhe um empurrão que a faz cair ao chão. Coitada da Conceição. Com o balde na mão, deu um grande trambolhão. Vai brincar com o gato. Deixe de ser chato. E além disso... O Damião, todo feliz, corre até ao gato sensato. Queres brincar comigo? Miau! Agora não posso. Vai brincar com o pato. Estou a lavar o meu fato. E além disso... O Damião corre veloz até o pato que está a grasnar. Queres brincar comigo? Quá, quá, quá. Agora não posso. Vai brincar com o rato. Estou a nadar no regato. E além disso... O Damião não fica triste. Continua animado com a correria. Não encontrou o rato que está escondido no sapato. Por isso, foi ter com o galo. Queres brincar comigo? O galo, do alto do seu poleiro, canta grosseiro. Cocorococó! Agora não posso. Vai brincar com o cavalo. Ando ocupado, muito atarefado. E além disso, o Damião acha um regalo brincar com o cavalo e corre até ao estábulo onde o cavalo está a relinchar. Queres brincar comigo? Agora não posso. Vai brincar com a ovelha. Estou à espera do moleiro para ir ao padeiro. E além disso, o Damião corre animadíssimo até ao curral e pergunta à ovelha: Queres brincar comigo? Bé! Agora não posso. Vai brincar com a galinha que está sozinha. Já estou velha, cansada e constipada. E além disso, o Damião não desiste de brincar. Corre até a galinha que está sozinha a cacarejar. Queres brincar comigo? Cocorococó! Agora não posso. Vai brincar com a cadelinha. Estou-me a preparar para ir para a cozinha e, além disso, na quinta não há nenhuma cadelinha para brincar com o Damião. Ele resolve procurar o passarinho. Corre numa grande agitação até ao ninho do passarinho que está a chilrear. Queres brincar comigo? Piu, piu, piu. Agora não posso. Vai brincar com o crocodilo. Tenho encontro marcado e estou atrasado. E além disso, o cão Damião começa a ficar triste por ninguém brincar com ele. Tenta a sua sorte junto do crocodilo. Queres brincar comigo? Agora não posso. Vai brincar com o esquilo ou com o grilo. Estou aqui muito tranquilo e, além disso, o Damião, desta vez, não correu até ao esquilo, nem procurou pelo grilo. De orelhas caídas e focinho cabisbaixo, caminha pela quinta sozinho. Nem no dia do meu aniversário os animais querem brincar comigo. Parece que estou de castigo. Não fiz nada de mal. A não ser ontem que quase comi o pardal. Será por isso que os meus amigos não querem brincar comigo? Pensa o Damião com ar tristonho. Ao chegar à sua casota, ouve a voz da Conceição. Damião! Damião! Damião, vem até ao salão! O cão arrebita as orelhas e corre com toda a genica. Para a surpresa do Damião, os animais estão reunidos para o seu primeiro aniversário. O galo, a galinha, o passarinho e o esquilo são os cantores e o grilo o maestro. O cavalo e a ovelha, os bailarinos. Bonita dança apresentaram. O gato e o pato fizeram um teatro. Até o crocodilo apresentou uma dança com estilo. O Damião soprou as velas, distribuiu o bolo e no final perguntou: Quem quer brincar comigo? Queremos nós. Além disso, já preparamos a tua festa e estamos muito felizes com a tua presença na quinta. Tempu Matemátika. Olá, alin sira, hamutuk fila fali ho ha'u Daniel, iha tempu matemátika, iha programa Eskola ba Uma. Ohin dadeer, ita sei aprende kona-ba númeru rua seluk, ne'e mak númeru tolu no númeru haat. Saida mak ita bele sura ho númeru tolu no númeru haat? Iha uma, ita bele hetan sasán sira ho kuantidade tolu no haat. Porezemplu, iha ne'e ha'u iha kaneka ida, rua, tolu. Iha ne'e ha'u mós iha kanuru ida, rua, no tolu. Iha mós ha'u-nia meza leten, alin sira, ita iha lapis ida, lapis rua, no lapis kores tolu. Iha liur, se alin sira halimar iha liur, alin sira bele hetan fatuk ida, rua, tolu. Ha'u iha fatuk hamutuk tolu. No mós, se alin sira gosta han rabisadu, alin sira mós bele han samueng ida, samueng rua, samueng tolu. Agora, ita sei aprende númeru tuirmai, no númeru ne'e mak númeru haat. Númeru haat mak númeru ne'ebé boot liu númeru tolu. Saida mak hatudu númeru haat iha meza ne'e? Ohin ita aprende ona katak ha'u iha kaneka hamutuk tolu. Se ha'u aumenta kaneka ida tan, agora ha'u iha kaneka hamutuk haat. Ida, rua, tolu, haat. Tuirmai, ha'u mós iha kanuru. Ida, rua, tolu, no haat. Kanuru hamutuk haat. Iha mós sorin seluk, alin sira, ita iha lapis kores hamutuk haat. Iha lapis kores ida, rua, tolu, no haat. Lapis kores hamutuk haat. Se alin sira gosta halimar fatuk, fatuk barak la halimar. Iha ida, iha rua, iha tolu, no mós haat. Fatuk hamutuk haat. Entaun, alin sira, ohin ita aprende saida? Ita aprende kona-ba númeru tolu no númeru haat. Agora ita hatene ona númeru ida, númeru rua, númeru tolu, no númeru haat. Alin sira keta haluha pratika iha uma hodi sura beibeik kuantidade ho númeru ida, rua, tolu, no haat. Entaun, agora ita aprende ona tolu no haat, ha'u hein katak loron tuirmai ita sei aprende fila fali númeru lima no númeru neen. Kontinua pratika matemátika. Adeus! Tempu Siénsia. Di'ak alin sira, ohin loron ita sei ko'alia kona-ba lian nia karakterístika rua. Ida maka volume, volume ita ko'alia kona-ba lian nia boot ka lian ki'ik. Se lian ne'e boot, nia volume boot, se lian ki'ik, volume ki'ik. Karakterístika ida seluk maka frekuénsia ka ton. Wainhira ita ko'alia kona-ba lian nia frekuénsia ka ton, ita ko'alia kona-ba lian ne'e lotuk ka lian ne'e bokar. Entaun, atu komprende kona-ba karakterístika lian rua ne'e, ha'u iha ne'e atu halo esperimentu hamutuk ho alin sira. Ha'u sei introdús materiál sira ne'ebé ke ita presiza atu halo esperimentu kona-ba lian nia karakterístika rua. Ita haree botir, ita presiza botir haat, i depois ita iha surat-tahan, ita iha tezoura, ita iha kanuru, ita iha markadór, gola, xinelus, no mós ita iha bee. Bee iha ne'e ha'u tau korante, maibé se korante la iha, alin sira bele uza de'it bee baibain. Agora, se alin sira iha uma prontu ona materiál sira, bele halo hamutuk ho ha'u. Mai ita halo ita-nia esperimentu. Primeiru, ha'u sei tesi surat-tahan ne'e, surat-tahan pedasu ki'ikoan. Bele tesi ba haat, tanba iha botir haat. Depois hakerek númeru 1, 2, 3, 4. Hafoin kada númeru, kada surat-tahan, bele taka ba iha botir ida-idak. Ita-nia botir prontu ona, iha botir ida, rua, tolu, no haat. Agora, tuirmai, botir primeiru ita husik mamuk, la presiza enxe bee. Depois botir segundu, ita enxe bee um terço de'it. Botir terseiru, ita enxe to'o nanotak, ka metade. Botir ikus, ita enxe to'o nakonu. Ita mós enxe tan Aqua to'o nanotak hanesan ne'e. Agora ita enxe hotu ona bee iha botir haat ne'e, tuirmai ita sei baku atu bele identifika volume no frekuénsia. Ita uza maneira rua atu baku. Maneira ida maka ita baku iha botir nia parte liur, ne'e ita tenke uza buat toos, hanesan kanuru. Ida seluk, ita baku iha botir nia matan, ka botir nia parte leten, ita presiza uza buat mamar hanesan xinelus, xinelus aat. Se ita iha xinelus, bele uza xinelus, se ita xinelus la iha, bele uza buat mamar sira seluk. Agora ha'u presiza muda botir sira-ne'e ba iha rai, atu bele baku, para hodi bele rona lian ho di'ak, tanba ita tau iha meza leten mak baku, ne'e husi barullu demais. Oke. Agora prontu ona, mai ita baku halimar, hodi bele identifika lian nia volume no frekuénsia husi botir haat ida-ne'e. Uza uluk kanuru atu baku iha parte liur ninian. Ya, alin sira rona iha lian diferensa, loos ka lae? Agora ha'u uza fali xinelus atu baku iha parte leten. Ya. Agora, ha'u baku maka'as tan. Ya. Entaun, se ha'u baku maka'as tan, nia prodús volume boot ka maka'as. Entaun, lian ne'e maka'as tan, lian ne'e boot tan, signifika katak nia volume ne'e boot. Se ha'u baku neineik, ne'e lian ne'e ki'ik, ya, entaun nia volume ne'e ki'ik. Entaun alin sira, ita komprende ona katak, bainhira lian ida boot ka maka'as, ne'e signifika katak nia volume ne'e boot, bainhira lian ida ki'ik, entaun signifika katak nia volume ne'e ki'ik. Entaun, volume depende liu ba movimentu buat ruma ne'ebé ke nakdedar, ya. Agora, se ha'u baku hanesan ne'e, se agora, se baku maka'as, hanesan ohin ha'u dehan tan katak, se ha'u baku maka'as, nia botir ne'e sei prodús lian maka'as, ka volume boot. Se ha'u baku neineik, botir ne'e sei prodús lian neineik ka volume ki'ik. Agora, se ha'u baku hanesan de'it, alin sira rona didi'ak, baku hanesan de'it. Ya. Iha diferensa ka lae? Alin sira rona? Ya. Entaun, se ita rona didi'ak, se ita baku hanesan, baku botir ne'e hanesan, ya. Ya. Ita bele rona nia frekuénsia ka ton, ya. Imi haree, se botir ne'e baku hanesan ne'e. Ya. Entaun, ita haree katak, bainhira kuandu ita baku iha parte liur, botir ne'ebé ke mamuk, ninia lian ne'e lotuk. Ya. Ya. I botir ne'ebé ke bee ho nakonu ho bee, ninia lian ne'e bokar. Ita bele distinge, haree. Ya. Nia lian ne'e tun, ida fali lotuk, ida fali ne'e bokar. Entaun, signifika katak botir ne'ebé ke mamuk ne'e, ninia lian ne'e lotuk, ka frekuénsia boot, depois botir ne'ebé ke bee nakonu ne'e, ninia lian ne'e bokar, ka frekuénsia ki'ik. Ya. Alin sira bele komprende? Agora ita baku tan fali ho ibun. Rona diferensa ka lae, ohin baku iha parte liur, no baku iha parte ibun. Ya. Ya. Ohin, se ita baku iha parte liur, botir ne'ebé ke mamuk ne'e, ninia lian ne'e lotuk, frekuénsia boot. Botir ne'ebé nakonu ho bee, ninia lian ne'e bokar, frekuénsia ki'ik. Agora, se ita baku fali iha parte leten ho buat mamar, hanesan xinelus, ida be botir ne'ebé ke mamuk ne'e ho lian bokar ka frekuénsia ki'ik, i botir ne'ebé nakonu ho bee ne'e ho lian lotuk ka frekuénsia boot. Ita rona tan dala ida fila fali. Ne'e, nia frekuénsia ne'e boot. Ya, lian lotuk liu fali duké ida-ne'e, ya. Ya. Bele komprende didi'ak diferensa bainhira kuandu ita baku iha liur, no baku iha parte liur, no mós baku iha parte leten ka parte ibun. Bazeia ba ita-nia esperimentu ohin, ita haree katak botir númeru 1, bainhira ita baku iha parte liur, nia fó sai lian lotuk ka frekuénsia boot. Entaun, ita tau, ne'e lian lotuk, ya. Agora, iha botir númeru 1 nafatin, bainhira ita uza xinelus iha baku iha nia leten ka parte ibun, nia fó sai lian bokar ka frekuénsia ki'ik. Ha'u husu alin sira atu bele halo esperimentu ne'e iha uma, hodi bele prenxe númeru 2, 3 no 4. Obrigadu barak i até logo. Servisu ba uma. Alin sira keta haluha identifika sasán ne'ebé hahú ho letra H no letra P. No hakerek liafuan asaun tolu. Ba matemátika, halo favór rezolve problema sira. 27 aumenta 2, 34 aumenta 23, no 11 aumenta 15. No mós halo servisu siénsia nian. Inan-aman no biin-maun sira, halo favór keta haluha ajuda alin sira. Husu sira dezeña sira-nia balada ne'ebé gosta liu, no se bele, hakerek istória ida kona-ba nia. Dezeña sempre ajuda atu bele hakerek ho di'ak liután. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma; rua, ajuda amá ho apá; tolu, estuda ho maun-alin sira; haat, fase liman beibeik ho sabaun; lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!